Ikamata video iyi mukhala mutaziwa chenicheni pa nkhani ya mphekesera imene ikufalisidwa kapena kuti ikumveka pa masamba a mchezo, pa ma TV, pa ma radio yokhuza a Professor Arthur Peter Mutharika amene ali former president wa dziko lino la Malawi. Kodi mphekeserayi ikuti chani? Tatiyeni tiyambe kuwerenga ndi statement imene alemba a DPP kuzera kwa Secretary General wawo Peter Mukito. Official statement from the Secretary General of the Democratic Progressive Party. Dear supporters of the Democratic Progressive Party and fellow citizens, I write to you in my capacity as Secretary General of the Democratic Progressive Party (DPP) to address recent speculation and circulating misinformation concerning the private travel of our esteemed President, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. His Excellency recently undertook a private visit to the Republic of South Africa, traveling via a scheduled public flight with Malawian Airlines from Chilega International Airport. This mode of travel underscores the transparency and the legitimacy of the trip, which bears no secret or for cause public concern. We are, however, deeply concerned by the emergency of the coordinated misinformation campaign allegedly led by sitting government minister and amplified through the mercenary Malawi Broadcasting Corporation. The use of the state-owned media to disseminate misleading narratives is regrettable and reflects a troubling departure from the principles of responsible governance and press integrity. We are pleased to confirm that Professor Peter Mutharika is in excellent health and is simply taking time for private business. He remains fully committed to returning home soon to continue providing strong leadership within our party and to prepare for the forthcoming general election on September 16. His uncovering dedication to the development and progressive of our nation remains unchanged. So imeneyo ndi statement imene alemba a Secretary General chipani chimenechi cha DPP. So mwina kungo yankhulapo pang'ono nkhani imene idatchuka ndiyo kuti Professor Arthur Peter Mutharika sopano ali mdziko la South Africa kumene akulandira thandizo la chipatala. Akuti akudwala. Zimene zidamveka MBC atalemba pa tsamba lawo la mchezo, ndipo izi sizidawakondwerese achipani cha DPP pakuti zinthuzi sizidali choncho. Akuti a DPP adalemba pa tsamba la mchezo monyazisa kapena kuti mongogamula koma asadawafunse ainake kuti chikuchitika ndi chiyani. Nde nkhani zimenezi zakhala zikutchuka ndithu, ndipo a DPP akukhulupirira kuti a MBC akuchitira izi pa nkhani za ndale. Akufuna kuti mwina anthu akamamva zimenezi aziona kuti a Arthur Peter Mutharika akudwala, nde iwo anaona kuti asangokhala koma awauze amalawi chilungamo kuti iyayi Peter Mutharika inde ali ku South Africa, koma ngakhale sadawaziwise wanthu amaona ngati kuti sizoyenera kuwaziwisa chifukwa yoti zinthuzo zinali za private komanso kumbali yawo ya chitetezo. Nde izi a MBC adazipanga ripoti molakwika. So tatiyeni tiwerenge ena mwa makomenti amene anthu achitapo pamene DPP kuzera pa tsamba lawo la Facebook page adalemba zulo pa 8 June 2025 kuziwisa mtundu wa Malawi kuti a Peter Mutharika ali bwinobwino ngakhale ali ku South Africa kugwira ntchito zina zokuti akonzekere chisankho chimene chikubwera cha pa 16. Simpton akuti ndiye kuti journalist wa MBC uja mangomutu kwanira mtopola eti. So tikamaliza kuwerenga makomenti awa
tiwerengaso nkhani yomweyi paja tinanena kuti pa YouTube channel yathu ino sitimafuna tiziwerenga zinthu zaboza, ndiye timafuna tiziwerenga from reliable sources. So iyi tikuwerengayi ndi statement from DPP official Facebook page. Tikatha pamenepa tiwerengaso ku Zodiac kuti nkhani yomweyi ayilemba motani, ayilemba sanayilembe. Tikatha pamenepo tiwerengaso ku Times. Tikathaso pamenepo tikawerenga ngakhale ku MBC kuti kodi nkhani imene iwo ayilembaso nanga ayilemba motani. So padakali pano tatiye tiwerenge ena mwa makomenti amene achitapo wanthu amenewa kuzera pa page ya official Facebook page of DPP. Monga mene tinalonjezera, iyi ndi Zodiac, ndipo Zodiac yalemba kuti chipani cha Democratic Progressive DPP sopano chikuti mtsogoleri wake Peter Mutharika anali mdziko la South Africa komwe amakumana ndi ena mwa anthu omwe amapereka thandizo la zachuma ku chipanichi. Mneneri wa chipanichi Shadrack Namalomba watiuza mphindi zapitazo kuti nkhani yayikulu yomwe amakambirana ndi yokhudza zokonzekera chisankho chaka chino chomwe chichitike mdziko lino mwezi wa Septemba. Ana Amalomba akuti Mutharika abwerera kuno kumuzi mawa lolemba kumanenano lero lino, koma akana kufotokoza zakomwe anthu amene akuti amathandiza chipani cha DPP anachokera. Titawafunsa kuti nchifukwa chiyani chipanichi sichidadziwitse Amalawi za ulendo wa Mutharika asananyamuke, iwo anati izi zinali chomwecho mwazina kamba ka zifukwa zokhudza chitetezo. Mphekesera inamveka kuti Mutharika akudwala ndipo ali ku South Africa kukalandira thandizo la chipatala, koma chipanichi chati izi ndi zaboza. So monga amene tinafotokozera kuti sitikungofuna kumangowerenga nkhani kuzera ku media kapena kuti platform imodzi, izi ndi zimenenso alemba a Zodiac. So kumene kuso kuli makomenti, tikusiyani muwerenge ena mwa makomenti, tikatha pamenepo tionenso kuti kodi a Times ngakhale a MBC iwo adalembaso kuti chani za nkhani. Pano tawerengani makomenti kenako tipite ku Times ndi ku MBC. Times 360 Malawi, chipani cha DPP chatsimikiza kuti mtsogoleri wake Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Mlembi wamkulu wa chipanichi Peter Mukhitu atsimikiza izi kupyolera mukalata yomwe anatulutsa, koma asusa kuti Mutharika akudwala. Iwo azuzula anthu omwe akufalitsa kuti Mutharika akudwala ponena kuti akuchita izi pa zifukwa za ndale. Olemba Daniel Zimba. So zimenezonso ndi zimene alemba a Times. Ndi alemba zimenezi ndikuyika statement imene alemba a DPP ija. So pamene paso pali makomenti, tatiyeni muwerenge ena mwa makomenti kenako tipite
ku MBC kuti iwowa pa nkhani imeneyi adalemba zoti chiyani. So monga mene tinanenera kuti pa YouTube channel ino timawerenga makomenti ama platforms ambiri ndi cholinga chokuti tigwire mfundo yoziwika komanso tione kuti zabosa ndi ziti. Apa DPP Digital. DPP ivomera kuti a Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive Party chavomera zoti mtsogoleri wawo a Profesa Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Peter Mukito ndi wasimikiza za nkhani kuzera mukalata yomwe watulusa ponena kuti a Mutharika apitira zinthu zina pa ulendowu zoziwa eni yake. Izi zisusana ndi zomwe adalankhula mneneri wa chipani a Shadrack Namalomba omwe adakanisisa za nkhani pomwe wailesi ya MBC idafotokoza za kuchoka kwa Mutharika kupita mdziko la South Africa. Koma mukalatayi a Mukito ati a Mutharika adachokadi mdziko muno kuzera ku bwalo la ndege la Chileka mzinda wa Blantyre. Iwo adabwerezanso kunena kuti a Mutharika ali bwino ndipo ali ku South Africa kuchita zinthu zawo. So zimenezi ndi zimenenso alemba a MBC Digital. Ndipo tatiyeni muone makomenti ena amene ali kumeneko. Shadrack Namalomba amene muli mkulu ofalisa nkhani chipani cha TV komanso yankhulira His Excellency Professor Peter Mutharika. Timafuna tidziwe kuti kodi through your department ya ofalisa nkhani ma shadow MP amene komanso makhansala agwisa kuntchito bwanji department imene kufalisa mauthenga osiyanasiyana kumadera komwe akuchokera ndi maphunziro amene mwapasa tsiku la lero. Songa kwambiri kwa chafusolano imene kuningira kudino kukira bwanji ntchito ndi shadow MPs komanso shadow councillors nkhani yakuti tikawine komanso ngati ife a department ya publicity yofalitsa mauthenga komanso yonenerera chipani komanso yokulitsa chipani tipanga bwanji yoyambirira chimene wafotokozera chifukwa lerolo nali pasonkhano umenewo wa orientation tawina awina kuma primary koma kutsogoloku kuli ntchito yayikulu ndiye ayenera kudziwa zinthu zakuti no tikachite kuti tikawine. Number 1 ndi kudziwa zinthu zokachita. Komanso number 2 ndi kuti adziwe kuti kodino kumudziko anthu akufuna chani. Chifukwa kumudzi osiyanasiyana madera ena ali nzofunika zawo ali nzosowa zawo. Zosowazo zimasiyana aliyense ayenera kudziwa zosowa zimenezo. Komanso ayenera kudziwa iwowo mwini kuti pamene pamachepekera payo ipantundu wanji. Komanso candidate wawoyo zawoyo ali pati. Zimenezo ayenera kudziwa. Chachikulu chakuti osakidwa pati khandi manifesto imeneyi ya chipani ikangotuluka kuyembekezeranso kunawonso imene ndafotokozera
akapange manifesto yawo. Ifeyo ngati ku department imene tikhala tili nawo kufalitsa mauthenga, tikhala tuwika mauthenga amene akufalitsa akapanga door to door, tikhala tikuwapangira mauthenga kuti ino asamakavutike. Tikhalanso tikuwaphunzitsa kuyankhula kuti ino kuyankhula kuti ino anthu akachite chidwi ndipo adzikatengeka ndipo zimene adzikafotokozerazo zikakhale zogwira mtima. Tikhalanso tikuwaphunzitsa anthu ngati atsogoleri ngati athu amene wawo. Komanso kumapetopeto tikuwaphunzitsa kuti akhale anthu osaopa, osamakayika, osamadzichepetsa. Chifukwa iyi ili ngati nkhondo imene tikupita kuti nkhondo sumapita kuti ukafe, umapita kuti ukawine. Ndi kuwaphunzitsazo tikhala tikulimbikitsana nkhaniza ngati zimenezizo. Ndeno potengera kuti tili mu nyengoji yomwe tikunena kuti tili mu digital world. Yes. Through department yanu anthu amene wawa mukuona kuti mwalangiza zotani kuti mwina aliyense mwina amangozuka ndikuyankhula zomwe angafune ngati akulanga pamapeto pake anthu amachitanga chomwe ayankhulacho mwina chikuyimira chipani kuti kodi ngati ino director of publicity kuti mwayauza zotani kuti nkhani yokhuza mayankhulidwe kuti isamaoneke kuti zonse zichoka kumano position ya chipani njotero ndi director ya tauza kuti pamafunika kukhala ndondomeko pali ngoja za chipani zakayendeso ka chipani pali loyalty komanso discipline. Sikuti iwo angango zimene mafotokoza simukangodzuka ndikuyamba kufotokoza kuti chipani chikuti ndiye chikundi chipani lidzamangasewa adzapanga makuti zimakhani dongosolo lake chofunika ndipeza ndipo tapereka manamba awo 946567 tipezeni ngati muli mokayikira tikufotokozerani position ya chipani, position ya president athu amenenso ndi presidential candidate tikufotokozerani. Chachikulu osaopa media, osaopa kuyankhula kwa anthu. Anthu ena amangofuna mangodzibisa ngati amuli ndife aliyense tikumpanga encourage sekuwani Facebook account ya TikTok ukalowa mewo Twitter ukalowa kumeneka umafotokozera ukapangiranso magulu osiyana ku constituency mukakhale mmene muja WhatsApp mudzafotokozera anthu zimene mudzapange. Don't be afraid to face the media, to face scrutiny zimene tikuwafotokozera kumene. Chabwino maonu ndotani kwa osati chipani cha DPP kumaso amalawi onse pamene tikupita kuzisankho za 16 September 2025. Kuwina zisankho sikuti ndi responsibility kapena kuti ndi udindo wa anthu ochepa okha ayi kapena iwo amene asankhidwa kuti akayimira MP, iwo amene asankhidwa akayimira ukhansala kapena makonstituency governor, ndi udindo wa aliyense. Ndeti mafuna tipemphe pano kuti membala wina aliyense wa DPP komanso ngakhale usali membala wa DPP koma ukumva kuwawa chifukwa cha boma limene achakwera aliwonongerapo kuti nonjala ndi imeneyi kumafetereza kufika 130 chimanga kumafika 100,000 sopo imwemwe kumapeza kuti wafika no 1,000 chakuti oti magula 70 kwayi sugar kumafika pa 6,000 ukumva kuwawa iweyo. Zuka nyamuka pita kwa fotokozera uthenga uli nawo kuti pamene profesa akubwera tikufuna kuti kuzunzika kumene kuvute mphawu umene ute ndi nyamuka tenga uthenga umene upite khomo ndi khomo ukafotokozera anthu asalakwitse kuti tikhalebe pa mavuto ndi ng'ona zimene zizo ng'onazi zizoyenera kuti zipite nditu zikalowe kumene zimachokerako kumadziko zikakhale konko zisatuke zobwera kutunda ng'ona izo zamale kongress pati zipite konko zibwerere ndiye nkufuna kuti tonse tidzuke ndi mafuna ndapempha achinyamata muli ndi mphamvu komanso ndinochenjera mmadziwa mafacebook mmadziwa chani tendulukani tendikathandizire akuluakulu mudzi achitsikana azimayi tendulukeni ndamene mmadziwa mavuto apakhomo imene kumavuto setu unena pano pa dziko lino ngati pali gulu la anthu lavutika kwambiri ndinu azimayi tenduluke tikathandizire mazimayi ena mwina mwake ena asokonekera ndi ndalama timene amapereka ndi ma 5,000 ena so mwina mafumu asokonekera ndi ma 50,000 ndiwo tikafikire kuti 50,000 izo mwina akupatsani chaka chino patha zaka 5 zipeza kuti 10,000 chaka kuti 10,000 ingapangekani 50,000 ingapangekani ndi mavuto amene kumana 50,000 ingakule fetereza singakagule ngakule chimanga tupa chimanga singakule tafotokozere kuti ndamayi zidyani koma iniyo pasiku imene no ngakutere profesa atapita kutali kuti dziko likhale ndeta kwamemeza aliyense kumemeza malo aliyense akhale campaign manager apite akhale volunteer apite akathandizire pereka uthenga umene kufalitsa uthenga umene kuti profesa atapita Mutharika ndiye yankho lopezekeratu lakuti no 16 September dziko lino libweranso chipani. Tatauza kwambiri onabo na Malomba zikozo.